brain. Poj pesem. Za 9 gorami in 9 vodami Telebajski se bodo igrali z nami. 1, Eden, 2, 3, 4. Telebajski. Čas za telebajske. Tinky Binky, Pinky, Pinky, Dipsy, Lili, Po. Telebajski, telebajski, živijo! moj. Ojej. Kam so šli telebajski? Nekoč je v deželi Telebajskov Lili šla na sprehod. Lili na sprehod. Hodi. Medtem ko je Lili hodila, je pela pesem. Lili pela pesem. Pismica, pismica, pismica. Potem je Lili videla drevo. Drevo, lej. Zapela je pesem o drevesu. Lili o drevesu. Drevo. Drevo. Pismica, la. Potem je Lili videla zajčka. Lej. To zajček. Zapela je pesem o zajčku. Lili o zajčku. Zajček. Potem je Lili videla oblak. Lej. Oblak. Zapela je pesem o oblaku. Lili o oblaku. Pismica. Potem je Lili videla druge telebajske. Ojla, Lili. Dipsy, Tinky, Binky, Po. Ojla. Ojla, Dipsy. Ojla, Tinky, Binky. Ojla, Po. Moj. Dipsija, Tinkija, Binkija in Po je zanimalo, kaj je počela. Kaj Lili dela? Lili je Tinkiju, Binkiju, Dipsiju in Po zapela pesem o svojem sprehodu. Lili pela pesem. Lili pela pesem. Drevo. Drevo. Zajček. Blako.
Ojej! Pinky, Pinky! Dipsy! Lili! Po! Lili! Lei! Lei! Hola! Hola! Zelo rad pojem. Pojem v pevskem zboru. V zboru veliko ljudi poje skupaj. Ko imaš težavo, skupaj stopimo, pomagajmo si, jo složno rešimo. Ne izgubi upanja. Le zaupaj si, ko vse narobe je. Nikar ne izgubljaj časa, raje se nasmej. Ne paničari, ko se vse ti zdi težko. Skupaj delajmo, da vsem nam bo lepo. Ko imaš težavo, skupaj stopimo, pomagajmo si, jo složno rešimo. Ne izgubi upanja. Upanje! Pomagajmo si, jo složno rešimo. Ne izgubi upanja. Upanje! Lei! Drevo! Lei! Zajczyk! Lej! Oblak! Oblak! Telebajski zelo radi pojejo pesmi. Pesmica,
Telebajski se imajo med sabo zelo radi. Čas za telepapa, čas za telepapa. O, ne. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa! Papa, Po. Papa! Ne. Papa, Telebajski. Papa. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. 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 Za Pro Plus sinhroniziral studio Ritem.